indirimbo bayise ngo ni Pray for me yakozwe n'umuproducer yitwa Allan. This song is about remembering a deep emotional connection from the past. We used to hide under the covers. Kareka kawa twinyegezaga mushyira amashuka tuguwe neza. Tukaririmba indirimbo zacu razatankeka n'imitima yacu nayo yorohewe. Ariko nta byari bimeze bityo, ariko igice cyinyegeje muri twebwe. Twaririmba iyo hejuru n'iryo hasi, twasa nk'imijyi ya piano. Yawe waramvugirije. Waramvugirije. Wana warenge kumbugiriza. Ndaranye no mu ndoto ndabibona. Waramvugirije. Nabwiye ko indirimbo ijanye n'ibihe vyiza mwaciyemwo n'umukunzi wawe. Nawe ibi nawe vyakubaho kuko n'ibintu bishobora kubaho mu buzima. Iyo uri kumwe n'umukunzi wawe ushobora kwiyumvira ibihe vyiza mwaciyemwo. Nawe neza baye kuri uwo muririmbyi yitwa Allan. We waramvugirije. Nitwashoboye guhagarika isi kuzunguru. Umuyaga wadusaza aja nk'amababi. Ariko nabuze aho njya, nafatiwe n'iyo ndirimbo itava mu mutima. Kuko twasa nk'amajwi asamirana. Warandemeye indirimbo iva ku mutima. Warandemeye indirimbo. Warandemeye indirimbo. Nubu ndarahiye indirimbo yawe ngoma ndayirota. We warandemeye indirimbo itaba ku mutima wawe. Maybe this will happen to you. My friend, what will you do if this happens to you? Warandemeye indirimbo. How's it going? It's going to be good. Hey production, mwari kumwe na honorable MBK. Musobanurize indirimbo y'amahanga. Tuzogira leta ko turabaha indirimbo ni mwashaka kudukwikira. This song is very interesting, especially for who are in a relationship. It reminds you what happened in the past when you were together with your partner, when you were together with your friend or your girlfriend. Niba uhimbarwa n'ibikorwa byacu, ongera ukore subscribe, sabone, commentaire, byona ko ibikorwa byacu bitere bije imbere.